Compte rendu du Conseil des ministres extraordinaire du vendredi 20 mai 2022. Le vendredi 20 mai 2022, sous la très haute présidence de Son Excellence, Professeur Faustin Archange Touadéra, Président de la République, chef de l'État, le Conseil des ministres a tenu sa séance extraordinaire à 16h35 minutes autour de l'ordre du jour suivant. Les dossiers à examiner, la communication ministérielle et les divers. Avant d'aborder l'examen des points inscrits à l'ordre du jour, le ministre chargé du Secrétariat général du gouvernement et des Relations avec les institutions de la République a présenté la position des membres du gouvernement absents. Au titre des dossiers à examiner, le ministre chargé du Développement de l'énergie et des Ressources hydrauliques a soumis à l'examen du Conseil deux projets de décret portant octroi des agréments à la société Dynamique Transport et Logistique pour les activités d'importation et de distribution des produits pétroliers en République centrafricaine. Le ministre a indiqué que le sous-secteur pétrolier aval a été réorganisé par la loi numéro 07.005 du 24 avril 2007 et son décret d'application numéro 12.019 du 12 février 2012. L'une des dispositions prévues par ladite loi en son article 4 est la libéralisation sur toute l'étendue du territoire national des activités d'importation, de mise à bord, de transport, de distribution, de commercialisation et de droiture des produits pétroliers et dérivés, à l'exception des activités de stockage. C'est dans ce contexte que la société Dynamique Transport et Logistique de droit centrafricain, qui a un capital social de 20 millions de francs CFA et enregistrée au registre du commerce sous le numéro CA/BG/2021 B 1693, a saisi le ministre chargé du Développement de l'énergie et des Ressources hydrauliques pour solliciter l'obtention de deux agréments relatifs aux activités d'importation et de distribution de l'ensemble des produits pétroliers en République centrafricaine. Étant donné que la société Dynamique Transport et Logistique a rempli toutes les conditions requises exigées par les textes en la matière, le ministre a sollicité du Conseil l'adoption desdits projets de décret. Après débat, le Conseil a marqué son accord et a adopté lesdits projets de décret. Le ministre chargé des Mines et de la Géologie a soumis à l'examen du Conseil le projet de décret portant agrément de la fonderie d'or à la société Gold CA SARL. Le ministre a indiqué que la société Gold CA SARL est une société anonyme à responsabilité limitée au capital de 10 millions de francs CFA. Elle est immatriculée au registre du commerce et du crédit immobilier sous le numéro CA/BG 2021 B 2236. Cette société de droit centrafricain a introduit sa demande aux fins de la délivrance d'un agrément lui permettant de démarrer ses activités. Dans la mesure où cette société a rempli toutes les conditions requises conformément à la réglementation minière en vigueur, le ministre a sollicité du Conseil l'adoption dudit projet de décret. Au terme des débats, le Conseil a marqué son accord et a adopté ledit projet de décret. Le ministre chargé des Petites et Moyennes Entreprises et de la Promotion du secteur privé a soumis à l'examen du Conseil le projet de décret portant organisation et fonctionnement du ministère des Petites et Moyennes Entreprises et de la Promotion du secteur privé et fixant les attributions du ministre. Le ministre a indiqué que le présent décret résulte de la mise en œuvre des instructions contenues dans la lettre de mission numéro 105/PM du 7 septembre 2021, demandant au ministre chargé des Petites et Moyennes Entreprises et de la Promotion du secteur privé de procéder à la relecture du texte organique de son département, du fait que son appellation a subi des modifications lors de la mise en place du nouveau gouvernement, afin de le mettre en harmonie avec la nouvelle mission et les orientations gouvernementales. La nouveauté contenue dans ce projet de décret découle du fait qu'il est initié en conformité avec les dispositions du décret numéro 21.249 du 5 octobre 2021 portant adoption du cadre organique de l'administration centrafricaine qui classe le ministère des Petites et Moyennes Entreprises et de la Promotion du secteur privé dans la catégorie des ministères à structure légère. Eu égard au fait que le projet de décret définit les cadres juridiques et organisationnels adéquats pouvant faciliter la mise en œuvre efficace des missions assignées au département, le ministre a sollicité du Conseil son adoption pour répondre aux attentes de nos populations. Après débat, le Conseil a marqué son accord et a adopté ledit projet de décret. Au titre de la communication ministérielle, le ministre chargé de la Santé et de la Population a présenté au Conseil l'état d'évolution de la pandémie du coronavirus en République centrafricaine. Le ministre a indiqué que dans le cadre de la lutte contre la propagation de la pandémie du Covid-19 dans notre pays, la situation épidémiologique à la date du 20 mai 2022 se présente comme suit. 92 644 personnes testées à ce jour, 14 372 cas cumulés confirmés de Covid-19 depuis le début de la pandémie le 14 mars 2020, 14 210 patients guéris, 113 décès ont été enregistrés, cinq cas de contamination ont été enregistrés cette semaine, aucun décès enregistré. 1 201 504 personnes sont vaccinées à ce jour, soit une moyenne de 22 % de la population. L'objectif assigné par le gouvernement est de vacciner les 52 % de la population, soit environ 3 526 226 personnes. Par ailleurs, le ministre a indiqué qu'en tant que ministre chargé de la Santé de la Population, assisté du ministre de la Communication et des Médias, porte-parole du gouvernement, il a présidé une campagne de communication et de sensibilisation pour un changement de comportement face à la Covid-19 en vue d'une adhésion massive à la vaccination lancée le 14 mai 2022 à l'hémicycle de la CEMAC, en partenariat avec le Bureau d'études et de management sur financement de l'OCAC. Celle-ci se poursuivra au sein de la communauté, couplée avec la vaccination contre la Covid-19. Au titre des divers, le ministre chargé de la Santé de la Population a informé le Conseil sur une nouvelle épidémie de monkeypox qui sévit en Europe et aux États-Unis. Suite à cette épidémie de monkeypox survenue dans 22 districts au Nigeria, une réunion informelle avait été organisée par l'OMS à Genève le 18 novembre 2018, où chaque pays de la sous-région avait présenté la situation relative à cette épidémie. Au sortir de cette réunion, la République centrafricaine a été retenue comme le pays ayant mieux documenté les épisodes de cette maladie. C'est pourquoi l'Institut Pasteur de Bangui a été désigné laboratoire de référence sous-régional pour le monkeypox. Aussi, Un avis favorable du comité d'éthique a donné la possibilité à ce que 14 patients infectés par la maladie à monkeypox puissent bénéficier du traitement complet avec une tolérance et une évolution favorable plus rapide par rapport aux patients non traités avant l'introduction du Tecovira. Ce qui fait de notre pays le premier pays au monde à réaliser cette étude dont les résultats sont en cours d'analyse. Madame le ministre chargée du Travail, de l'Emploi, de la Formation professionnelle et de la Protection sociale a rendu compte au Conseil des activités réalisées par son département à l'occasion de la commémoration des festivités du 1er mai 2022, où le mois de mai a été consacré en Centrafrique comme le mois du travail. Madame le ministre des Affaires étrangères, de la Francophonie et des Centrafricains à l'étranger a informé le Conseil sur les nouvelles conditions d'accès au salon VIP, salon 200 à l'aéroport de Roissy-Charles de Gaulle à Paris, imposées aux personnalités centrafricaines dont le non-respect impliquera l'imputation des factures non validées par le central à la chancellerie centrafricaine à Paris. Elle a en outre exprimé sa désolation suite à certaines irrégularités relatives à la délivrance des visas et cartes de séjour pour certains étrangers à l'aéroport international de Bangui M'Poko. À cet effet, les dispositions seront prises pour pallier à cette situation. Le ministre chargé des Finances et du Budget a informé le Conseil que suite au déclenchement de la crise ukrainienne, un comité de veille a été mis en place afin de réfléchir sur les effets de cette crise sur l'économie centrafricaine. Ledit comité a préparé une visite prochaine de Madame le ministre chargée du Commerce et de l'Industrie au Cameroun pour rencontrer ses homologues pour discuter des mesures d'interdiction des exportations des produits de première nécessité fabriqués au Cameroun vers la République centrafricaine. Le ministre chargé de l'Agriculture et du Développement rural a informé le Conseil qu'il a procédé au lancement de la campagne du maïs le 14 mai dernier à Ndangala, sous la présidence de Monsieur le Premier ministre, chef du gouvernement. Et deux tracteurs ont été livrés pour soutenir les coopératives. Il a également informé le Conseil de sa participation à la foire semencière de Ndélé en compagnie de son collègue des Travaux publics et de l'Entretien routier, ministre résident de la Bambingui-Bangoran. L'ordre du jour étant épuisé, Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a levé la séance à 17h50. Fait à Bangui le 21 mai 2022, le ministre chargé du Secrétariat général du gouvernement et des Relations avec les institutions de la République, Maxime Balalou. Je vous remercie. Tondo ti bada ti agbenyo-gbia ti biko oku, lango 20 ti nze ti Belawu ti ngu so e yeke daa. Na biko oku, lango 20 ti nze ti Belawu ti ngu so e yeke daa, na gbele ti gbia ti kodro, Professeur Faustin Archange Touadéra, bada ti agbenyo-gbia ato nda ni na ngbonga 4 ti peko ti bekombite na penze ni 35. Atene so abaa gigi ayeke tongaso. Atene so agbenyo-gbia aga na ni na bada ti agbenyo-gbia, asango ti agbenyo-gbia na anzene tene nde nde. Kozo si bongbi ti abada ti agbenyo-gbia ato nda ni, gbenyo-gbia so lo yeke baa ndo na lege ti sungo tondo ti nguru-gbia nga na lege ti kusala ti maboko na maboko na akota ndokua ti leta, lo gue daa titene lo fa na molongo ni agbenyo-gbia so si aduti na ya bongbi so pepe. Na lege ti atene so agbenyo-gbia aga na ni na bada ti agbenyo-gbia, gbenyo-gbia so lo baa ndo na lege ti maingo ti angu ti dada nga na lege ti angu na kodro ti e, lo gue daa ti ga na mbeni mbela na gbele ti bada ti agbenyo-gbia. Mbela use so ayeke mu lege ti na ndokua so iri ni ayeke Dynamic Transport et Logistique, titene lo sara kusala ti vongo angu ti dada na kodro wande, si lo ga na ni na kodro ti e, lo lingbi ti kangbi ni nga lo lingbi titene lo ka ni. Biani fadeso na lege ti kusala ti kango angu ti dada na kodro ti e, lani aleke ni na lege ti ndia so molongo ni ayeke 7 ti lango 24 ti nze ti ngube ti ngu 2007, nga na lege ti mbela so si molongo ni ayeke 12 liki 19 ti lango 12 ti nze ti folondigi ti ngu 2012, so afa nga na lege ti sura osio so amu lege polele na andokua so si ayeda titene ala vo ngu ti dada na kodro wande, ala ga na ni wala na mangboko wala na kukutu, si ala lingbi titene aka ni, akangbi ni na ndo kue na ya kodro ti e. Na mbage, biani fadeso biani kota ndokua so si iri ni ayeke Dynamique Transport et Logistique, lo yeke ndokua so lo yeke na ya ti kodro ti e, nga nginza so si lo to nda ti sara na kua ayeke koto 20. Si aza lo na su iri ti lo na ya ti buku ti andokua so si ayeke sara kua na kodro ti e. Ni lo so lo hunda na gbenyogbia so abaa ndo lege ti maingo ti ngu ti dada na kodro ti e titene amu lege na lo si lo wara ambeti so si lo to nda ti kusala ti lo. Tongana lo fa gere ti akusala so kue, lo hunda biani tënë ti ndokua so lo leke ambeti lo kue na legeni, si lo hunda na bada ti agbenyogbia titene amu lege na lo si mbela so abaa gigi. Tongana patara ague mingi na ndo so biani, bada ti agbenyogbia ayeda na ni si ahunda titene ambela so abaa gigi. Gbenyogbia so abaa ndo lege ti amosoro ti gbe ti sese, lo gue nga daa titene lo fa na gbele bada ti agbenyogbia mbeni mbela so si lo leke ni, so amu lege titene aza na sese mbeni ndokua so si lo lingbi titene lo sara kusala ti lolo na kodro ti e, so lo mu fuku ti lolo ni lo to ya ni si aga kpengba lolo na kodro ti e. Gbenyogbia ague daa ti fa biani ndokua so iri ti lo ayeke Gold Seya SARL, so si lo yeke mbeni ndokua so aza lo na kodro ti e na nginza so lo to nda ti kua na ni ayeke koto 10, nga iri ti lo na ya ti buku ti andokua so si ayeke sara kua na kodro ti e. Biani, gbenyogbia ague daa ti fa nga ndokua so lo yeda na lo hunda titene amu na lo mbeti si lo lingbi titene lo to nda ti kua ti lo. Na tongana gbenyogbia afa gere ti akusala so kue tënë ti lo bata andia na lo luti na ndö ti andia si lo leke ambeti ti lo kue na legeni, lo hunda titene bada ti agbenyogbia ayeda na ni si ndokua so iri ni ayeke Gold Seya SARL ato nda ti kua ti lo. Tongana patara ague mingi na ndo so, bada ti agbenyogbia ayeda na ni. Gbenyogbia so lo yeke baa ndo na lege ti akete ti andokua ti dengo buze na kodro ti e nga lege ti maingo ti andokua so ayeke de buze na kodro ti e, lo gue nga daa titene lo fa na gbele ti bada ti agbenyogbia gere ti kusala so titene lo bia ya ti kusala ti ndokua ti lo, si lo fa nga gere ti kusala so gbenyogbia ni alingbi ti sara kâ. Gbenyogbia ague daa ti fa biani na lege ti mbeti so lani si kozo gbelegbia atokua ni so molongo ni ayeke 500 nga ti lango 7 ti nze ti mvoka ti ngu 2021, so aleke ya ti gere ti kusala ti lo, si fadeso amu na lo lege titene lo sara fini kua, nga amu na lo lege nga titene lo leke ya ti gere ti kusala ti lo si kusala ni atambula na legeni. Na fini ye so si asigi na ya ti gere ti kusala ti lo so alondo na lege ti mbeni mbela so lani abaa gigi, so molongo ni ayeke 21 liki 229 ti lango 5 ti nze ti ngberere ti ngu 2021, so si afa lege so si alingbi ti leke gere ti kusala ti leta na kodro ti e. Si afa nga lege so si afa gere ti kusala nga ti ndokua so abaa ndo na lege ti akete ti andokua ti dengo buze na kodro ti e. Na lege ti agere ti ambeti so kue lo fa, lo hunda biani titene bada ti agbenyogbia ayeda si amu lege na lo titene mbela so abaa gigi si lo sara kusala na ni. Tongana patara ague mingi na ndo so, bada ti agbenyogbia ayeda si ahunda titene biani mbela so abaa gigi. Na lege ti asango so agbenyogbia aga na ni na bada ti agbenyogbia. Gbenyogbia so lo baa ndo na lege ti seni nga na lege ti amolenge ti Be Afrika ague afa biani na lege ti tingo bira na sioni kobela ti COVID-19 so iri ni kobela ti korokoro na kodro ti e. Lo fa so na ngoi so e yeke daa ti londo lango 20 ti nze ti Belawu ti ngu so e yeke daa, akpale ni ayeke tongaso. Wungo ti azo so kue si abaa tere ti ala, abaa hon ti ala, wungo ti ala kue 92644. Ala so si awara kobela ni ti londo na lango 17 ti nze ti Mbango ti ngu 2020, wungo ti ala kue ayeke 11372. Ala so si kobela ti ala ahunzi awe, wungo ti ala kue ayeke 14210. Nga ala so si awara kui na lege ti kobela so, wungo ti ala kue ayeke 113. Na ya ti lango so azo oku awara kobela na tere ti ala, me awara akui pepe na ala so si awara kobela ni. Wungo ti ala so kue si awara tonga wala vaccin, wungo ti ala kue ayeke 122154. Me ti ngurugbia ti kodro ti e, tongaso gbelegbia atene lo ye si fade wungo ti ala so kue alingbi ti wara tonga na kodro ti e asi 352626. Gbenyogbia ague taa ti fa biani so na lege so lo sara kusala ti gbenyogbia so abaa ndo na lege ti seni nga ti bango ndo na lege ti amolenge ti Beafrika, lo na tere ti lo lani gbenyogbia so abaa ndo na lege ti sango so lo yeke zo ti mungo yanga ti tënë ti ngurugbia ti kodro ti e, ala gue daa ti sara mbeni kua, kua so ti fa na ti fa lege na a-ita titene ala bata tere ti ala nde ti kanga lege na sioni kobela ti korokoro so, nga titene ala kue ayeda ti tambula na ala tonga si ti kanga lege na kobela so. Lani abaa ndo na kusala so abaa lani ndo na lango 14 ti nze ti Belau ti ngu so e yeke daa na kota ndokua so ni atene CEMAC. Nga ndo so si lani amu maboko si kusala so abaa gigi ayeke ndokua so si ayeke iri ni atene Bureau d'études et de management. Ala na lege ti nginza so si ndokua ti OCAC amu si akusala so abaa gigi. Nga lo fa so biani fade ala yeke to nda ni ti gue daa ti vunga asango so na ti mu lege si ala so si awara tonga pepe ti kanga lege na kobela so alingbi ti mu na ala ni biani. Na lege ti anzene tënë nde nde, gbenyogbia so lo baa ndo na lege ti seni nga na lege ti amolenge ti Beafrika na kodro ti e, lo fa na gbele ti bada ti agbenyogbia so mbeni fini kobela so akiri abaa gigi, kobela ti so ayeke londo na lege ti amakako so e iri atene monkeypox, so si na lege ti sese Poto nga na mbage ti sese ti Amerika kobela so asi kâ awe, nga na mbage ti sese ti Nigeria, na ambeni avaka ti Nigeria 22 nga kobela ni asi kâ. Ni lo so si mbeni kota bongbi aduti lani na mbage ti Genève na lango 18 ti nze ti Nabanduru ti ngu 2018, so akodro nde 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 afa akode so si alingbi sara lege kangango ndo na kobela so si ayeke ya fadeso. Nga na lege ti sarango akusala so kodro ti e biani asoro kodro ti e titene lo laa si fade teti lo fa gere ti akusala ti lo nzoni mingi, fade lo laa lo yeke baa ande lege na ndokua so si ayeke baa ndo na lege ti andara nde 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 ti baa aya ti tere ti azo na lege ti kobela so atene Institut Pasteur. Lo fa so laa si agere ti akusala ni kue ayeke luti gi na mbage ti lo ge na ndö ti kobela so e iri atene monkeypox. Nga na mbage kota ndokua ni amu yanga ti lo biani si amu mbeni tonga na a-ita 14 so si ala wara kobela so. Na tonga ni asara si a-ita so awara ça va yo mingi. Ni lo so kodro ti e ayeke kozo kodro so na dunia si asara kua ni na lege ni, si ayeke nzoni e lingbi ti gonda kota kua so si gbenyogbia so lo baa ndo na lege ti seni lo sara. Gbenyogbia so lo baa nga ndo na lege ti sarango kua ti mungo azo na kua ti fango lege ti kua na azo nde nde nde, lo gue nga daa ti fa so lani lo to nda ti agere ti kua na lege ti sarango matanga ti lango oko ti kua so asara na ya ti dunia kue. Laa lo fa lani mbeni ngobo ti kua so si lo to nda ni so atene nze so ayeke nze ti kua na kodro ti e, si lo gue daa titene lo fa agere ti akua so nde nde si lo sara. Gbenyogbia so nga lo yeke baa ndo na lege ti agene nga na lege ti ala so ayeke tene yanga ti mbunzu Franzi nga na lege ti amolenge ti Beafrika so na kodro wande, lo gue nga daa ti fa na gbele ti bada ti agbenyogbia afini angobo so si na agere ti ambeti so lo leke tënë ti ala akota amolenge ti akota azo so si tongana ala yeke gue na sese ti Poto, ala gue na mbeni ndo so a iri ni atene Salon 200 so ayeke na ndo ti lapara ti Charles de Gaulle. Si fadeso agere ti ye ni abien, fadeso zo kirikiri laa ayeke gue kâ mbeni pepe. Si lo gue nga daa ti fa so be ti lo aso kete tënë ti a-ita ti e ti kodro wande so aga na kodro ti e ge, si amu na ala mbeti awe, ala yeke bata lege ti mbeti ni na lege ni pepe titene ala duti na ya ti kodro ti e. Tongana ngoi ni ahon awe, ala yeke sara tënë ni pepe, ala yeke mu asei ti mauru si ala lingbi ti wara ambeni ambeti nde si lo fa so biani. na mbage ti lapara ti Bangui Poko, amara kpale tongaso ayeke daa. Si lo zi le ti lo nganganga titene fadeso tongana ita lo na mekodro wande aga si ti wara mbeti, fade ndokua ti lo laa si ayeke leke gere ti ambeti ni nzoni nga ayeke baa tongana mbeti ni, dutingo ti aCC Beafrika ahunzi awe, aza ti kiri na kodro ti ala. Gbenyogbia so lo baa lege ti nginza nga na bozo ti nginza na kodro ti e, lo fa nga biani lani aza na sese mbeni kundu na lege ti kpale ti bira so si asi na sese ti Ukraine, na asara si fadeso angere ti akobe kue ague na huzu, na aga na kpale nga na kodro ti e na akodro nde nde na ya ti kodro ti sese ti Beafrika nga na dunia mobimba. Lo goda ti fa so ala za na sese na gere ti kusala so na gbungo li ti ala. Fade ayeke mu lege na gbenyogbia so lo baa ndo na lege ti dengo buze na kodro ti e titene lo gue na sese ti Cameroun ti baa ita ti lo so nga kâ, titene ala pika patara na lege so si akanga lege na akungba wala akobe so si asara na sese ti Cameroun titene ali na kodro ti e. Nga gbenyogbia so lo baa ndo na lege ti dengo yaka ti maingo ti akeke ti kodro, lo gue nga daa ti fa na gbele ti bada ti agbenyogbia so lo to nda ti zingo yanga ti kapa ti dengo yaka ti nzo na lango 14 ti nze ti Belawu na sese ti Ndangala. Na kozo gbelegbia laa ayeke lani na ndö ti kusala so nga masini use so si amu na andokua so si ala bongbi ti sara kusala ti yaka titene biani dengo yaka ti nzo na kodro ti e amai. Nga lo gue daa ti fa so lo gue nga lani na mbage ti Ndele so ala duti na ya ti mbeni kota kumba ti fango le ti akobe na sese ti Ndele kâ, lo na ita ti lo so ayeke gbenyogbia so abaa ndo na lege ti lekengo alege si ala gue lani kâ kusala tambula nzoni mingi. Tongana atënë so kue ahunzi awe, bada ti agbenyogbia, gbia ti kodro akanga yanga ti bada ti agbenyogbia na ngonga 7 ti lakui na penze ni 50. Asara tondo so na lango 21 ti nze ti Belawu ti ngu so e yeke daa. Gbenyogbia so ayeke baa ndo na lege ti sungo tondo ti nguru-gbia nga na lege ti kusala ti maboko na maboko na akota ndokua ti leta, Maxime Balalou. Ngu ni asengila mingi.